Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añár Rohingya bái boin? Acá gorí beggún gom asó. Alhamdulillah, muiyó gom así. Aijja Nur Kamal 360 channel torfóttu onorár bái Nur Kamal. Aijja Nur Kamal 360 channelor mazé ekkán breaking news loiyaré házir. Ze news gán añí onorár hoibálla aiccí, yián maybe bout kiyé zainno, bout kiyé hoi faijjó, ar kiyé kiyé hoi no faijjó dé. Goto haliya ratiya, giyói de ratiya, buidbar de ratiya, añárar Rohingya kemor mazé, Bangladecor refugee kemor mazé hottó boro ekkán gótona góti giyói, hottó ekkán musibot ói giyói, yián bout kiyé hoi fare, tobe bout kiyé hoi no fare. So, zedún Nur Kamal 360 channelor viewers ókkol asó, onorá beggúne zanibálla, ar oinno oinno Rohingya báinde zanibálla, añí e news gán collect gorí onoráre hoibálla aiccí. Kúb ekkán ocántir hóbor, yián añárar Rohingyar hóbor de tálla añí e jinis yián onorár muntun ainní. Toi acá gorí de onorá fúni zaiba ar share goríba. Toi yá baade kissú hotá hoiyúm, añárar Rohingya maa boinain baf báindolla faida óibo de héndilla, zará Bangladecor refugee kemor mazé asé ítaralla. Yián ziyán ekkán breaking news, ocántir ekkán hóbor añí onorár muntun ainní, yián óilde ki buli hoilé, Rohingya kempe bhoyaboho agun, fañs cótadik gór fuçe sái. Rohingya kemor mazé oindoriyóre 500 ottún aró beci gór furi giyé goi. Yá baade alamate bistarito detailor sáte lekí de hoilla buli hoilé, hon kemor mazé dóijjo oin, Rohingya kem de beci asé, hoddúror mazé, hon zagar mazé gór furi giyé din din Rohingya ókkolor. Yián hoddúr óile alamate detailor sáte lekí de ere. Teknafer Noiyafara Musoni nibondhito shoronarthi kempe. En hoddé óile, Teknaf Noiyafara Musoni kem hoddé añára ziyán fúnir aiyír. Musoni kem hoddé ennan register agor furan kem. Buijjó né, noiya kem no, nibondhito mani register en hoddé. Registered refugee camp area. Te ére oindóijje de ére 30 zon nari furuc ahoto howar khobor pawa gese. 30 zon morotfua maiyafuaye duk faiyé de, mani, gáil óiye de héndilla furiyóre, duk faiyé de héndilla hóbor fa giyé, oindóijje de raitor 1 baze, oindóijje. Yá baade, oindóriyóre hóbor faiyóre Teknafottún fire serviceor gari aiyóre, fire serviceor manúic ókkol aiyóre, ítara 2 gónta lóti óre cesta solai baade, ki gorí faijjé, oinore nifai faijjé. Etukkunor mazé 500 ottún aró gór beci fuijja ói giyói. Ítara kucíc goitté goitté 500 ottún aró beci gór furi sái ói giyói. Yá baade, eçé hoddé aró oin dóijje hontú, oin keéngorí dóijje, ennan aijjó detailor sáte honikiyé hoi no fare, kintu yián hoiyé de hondilla buli hoilé, eddúr zanaiyé de, toi oin dóijje hontún, oin kiyó zoriya dóijje ennan aijjó foijjonto sóiyi gorí zani no fare hoór, kintu hóde Rohingya ókkole yián hoiyé de ki, E bloker hóde uggúa gecor sulattún oin dóijje, oin cúru óiye endilla buli hoiyé. E bloker uggúa, ekkán góror uggúa gecor sulattún oin zoille en hoór. Toi aró hoódde 500 ottún aró gór beci foijjé de eçé, honó ekkán górottún ekkán mal nelai no fare, beggún furi giyói. 500 ottún aró beci foribaror, 500 ottún aró beci góror malamal furi giyé hoddin ajib hotá, beci bodda hotá, beci boro perecanir hotá. Toi 2 gónta cesta solai baade honó boitta oin nifai faijje, kintu beggún fuijja ói giyói. Toi añí beci hotá hoibálla no saidde no mor bái, hás gorí yián faiyóre, news yián faiyóre kúb duk laiggé, kúb ocánti laiggé. Ki eçé news or mazé leikké de ennan E bloker gecor sulattún oin dóijje hoddé hennan, hoddúr sóiyi nasí honó hoi no fari. Uore Allaye zane. Toi óito fare yiánor mazé honikiyé rag gorí, guccá gorí, ducmanai gorí goijjé de héen tákile tákit fare, yiáno of course Allaye hoi fare. Becók Allaye zane. Toi zodiyó gecor sulattún oin dóijje hoddé óile, yar ageyó añárar Rohingya kemp ókkolor beci gór ókkol furi giyói, gecor sula zolai no zani yián hoiyóre. Yián ki elzam lagaiyé naki sóiyi sóiyi yián honó hoi no fari. Becók Allaye hoi fare, kiyé ducmoni gorí zolai diyé de asé, kiyé Rohingyare dine farar de asé, ar kiyé Rohingyaye Rohingyar loi hoijja diyóre zolai diyé de asé. Te yián to honó bála goríyore no zani. Tobe yián hoitó saiyum añí, zedún mor Rohingya bái boin Bangladecor kempot asó, zará iín furan kempor mazé gecor sulattún oin dóijje hoilé ítara honó noiya no. Ítara zodi noiya refugee hoilé, biccác goittám de ki buli hoilé, ítara gecor sula zolai no zane holla. Yián thaittam. Ar noiya zará asé, ítara yar noiya nái, ítara furan ói giyói. Gecor sula zolaite zolaite ítara furan ói giyói. Ar gecor sulare keéngorí zolaibo, keéngorí use goríbo, híinore bála goríyore buzái diyé NGO ókkol asé, bála gorí dahái diyé NGO ókkol asé. Hondilla goríyore estemal gorá fore, híinor training ókkol diyé de asé. Yá baade yó accidentally óde yían honó accident ói zagói, yían honó honókiye dóri raái no fare. Yá baade yó hoiyúm de ki, zedún mor Ruáingga bái boinain asó, mor murubbi ókkol, oin loiyóre hétacá gorí no fare, oine honíkore no mane. Honókiye gas suláre zolaiyó, properly bon goríba, sóiyi gorí bon goríba, bála gorí bon goríba. Ar gasor thanki mazé tuñí zibá, faif zibá lagai diyé, tuáñra eçé de gasor thanki dá hoi fari, thanki estemal goró de, gasor thankir mazé zibá, endilla uggúa zibá faif lagai diya. Híbare bála gorí óre tight gorí diya foribó, híbare bála gorí óre búa foribó. Zodi íba ekkán thérottú betar ói giyé, hoóde kintu gas aibó, gas aite, gas aite, aite, atikká oin dórit fare. Yá baade abar gasor sulat mazé zibá uggúa faifor lain táke, endilla adjust goijjé. Hénti yó gom gorí kiyal gora foribó de ki, use goitté, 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 goitté honó faif íba honó façi giyé né, otóba faif íba honó loose ói giyé né. Yían mazé ekkán screw táke, yían mazé ekkán tight de ekkán jinis asé. Yían honó hói giyé, yían honó báñgi giyé né, yían tó honó hóñc ói giyé né, gom gorí properly check gora foribó. Háli gas sula estemal gorí, estemal gorí, estemal gorí no. Ar gura fuainde honó zaiyóre oin dórai ene. Ehón to cítkal. Dac gorí zaiyóre oin dórai, oin fuaibólla saibó. Fiça furat dibó, dum fiça. Mas furat di háibo. Uán ekká furai dibó, yían ekká furai dibó. Gura fuainde estemal goijjé, hontole bála gorí bon goijjé né no goré. Gom gorí cek gora foribó tuáñrattún. Ar cítkailla oin beci tes. Gom gorí, tuñí ezzonor hétacár zoriya, tuáñr ezzonor gali gorí óre gas sula estemal gorónor zoriya, óito fare aziya 500 ot beci gór furi giyé hoór. 500 foribar dukkót, 500 foribar ehón kúla akacor nise, kúla asmanor nise. Besara beggún hárai félaiye malamal ziín asé. Ei cítkale honikottu hoót táibo né? Beggún furi giyói. Etolla hoidde beci úñciyaror sáte onora estemal goríba. Zodiyo gas sulattú dóijje hoódde óile. Honiki ducmonai gorí dórai dile yían of course, Allaye hoi fare, yían hon añára hoi no fari. Eçé zeilla hoór gas sulattú dóijje hoór, etolla homodde gas sulare beci carefully estemal goríba. Ar ei cítkale gura fuaindottún oinore basai rakíba. Buk gorí zaiyóre hoi diyén dilla, gas sula dórai ere oin fuaibo cít beci bordac gorí no faille. Oin yían furai di háibo. Uán yían holat di háibo, baf ma ókkolottún beci sá foribo hénni. Tuñí ezzonor hétacár zoriya fura beggúne duk faibo, tuñí nize yó duk faiba. Toi yían accíl hás gorí ekkán breaking news, yíanor fúañti kissú hotá hoiyúm buli hoiyóre házir óilam, acá gorí onora buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.